Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Wali Kota Banjarmasin didampingi Wakil Wali Kota Banjarmasin bersalaman dengan aparatur sipil negara di pemerintah Kota Banjarmasin usai menjadi pembina upacara Hari Korpri di halaman Balai Kota Banjarmasin, baisukan Senin 17 Februari 2025. Salam perpisahan ini merupakan terakhir bagi Wali Kota Ibnu Sina wan Wakil Wali Kota Arifin Nur memimpin gelaran upacara lantaran setumat lagi akan dijabat Wali Kota wan Wakil Wali Kota Banjarmasin nang terpilih. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina didampingi Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur bersalaman dengan aparatur sipil negara di pemerintah Kota Banjarmasin usai menjadi pembina upacara di Hari Korpri di halaman Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Senin 17 Februari 2025. Salam perpisahan di gelaran apel ini merupakan terakhir bagi Wali Kota Ibnu Sina wan Wakil Wali Kota Arifin Nur memimpin gelaran upacara lantaran satumat lagi akan dijabat Wali Kota wan Wakil Wali Kota Banjarmasin terpilih. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah takuni Prima TV menyatakan, sebagai kepala daerah tentunya merasa bersyukur wan terima kasih lawan sabarataan jajaran di pemerintah kota nang telah bagawi dengan giat selawas dua periode masa kepemimpinannya. Menurut Ibnu Sina, pentingnya kesinambungan pembangunan serta harapan besar kepada kepemimpinan nang baru. Karena salah satu tantangan nang masih menjadi perhatian adalah masalah pengelolaan ratik nang harus direncanakan dengan matang agar Banjarmasin tetap menjadi kota nang barasih wan nyaman. Ya, alhamdulillah hari ini apel 17 tiap bulan, hari kerida bagi Korpri, ini sekaligus juga menjadi pembina upacara terakhir dalam masa jabatan sebagai wali kota Banjarmasin. Saya menyampaikan ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada seluruh jajaran Pemkot Banjarmasin, super tim yang hebat, yang mudah-mudahan bisa diteruskan. Saya titip tadi, terima kasih banyak atas dukungan selama ini untuk membantu memajukan kota Banjarmasin dan mewujudkan visi Banjarmasin Baiman, Barasih, wan Nyaman. Sekaligus tadi saya juga titip agar Pemkot Banjarmasin mendukung sepenuhnya kepemimpinan Pak Yamin dan Ibu Ananda sebagai pemimpin berikutnya yang akan melanjutkan program-program pembangunan kota Banjarmasin. Karena sesungguhnya bergantinya kepemimpinan itu hanya periodisasi, tetapi proses pembangunan kota itu terus berlangsung. Jadi itu jadi satu kesatuan nanti kepemimpinan dan juga pembangunan hasilnya yang akan dirasakan oleh masyarakat dan warga kota Banjarmasin. Memang ada satu hal yang masih menjadi PR, yaitu masalah sampah. Saya juga berharap ini bisa diselesaikan dengan perencanaan yang baik dan mudah-mudahan kota Banjarmasin tetap menjadi kota yang baiman, barasih, dan nyaman. Pesan untuk warga Banjarmasin apa, Pak, kira-kira? Kepada seluruh warga kota Banjarmasin, menyampaikan terima kasih atas dukungannya, supportnya, dan sekaligus mohon maaf yang sebesar-besarnya jika dalam masa kepemimpinan kami terdapat kekeliruan, kesalahan, kekurangan. Semuanya adalah untuk kota Banjarmasin. Baiman, bauntung batuah. Mudah-mudahan baiman orangnya, barasih wan nyaman kotanya, itu menjadi cita-cita bersama. Ibnu Sina menambahkan, apel Korpri kali ini menjadi momen refleksi wan berharap warisan pembangunan nang telah dirintis dapat diteruskan oleh pemimpin selanjutnya demi kesejahteraan warga Kota Seribu Sungai.